Toetamaks linlaste tervislikke eluviise, pakub Tallinn suviseid tasuta sportimisvõimalusi. Juba tuleval esmaspäeval saab alguse noortele mõeldud välitreeningute sari, kus juhendaja käe all saab iganädalaselt treenida neljal erineval spordialal. Suvetreeningud, mis siis kuni 26-aastaste noorte jaoks on linnas erinevatel spordiväljakutel läbi viidamas ja on täiesti piletivabad ja täiesti tasuta. Nii et kui on soov kas võrkpalliga, jalgpalliga või siis ka tõukeratastega erinevaid treeninguid koos juhendamisega läbi viia, on võimalik enda kodulinnaosast või siis ka teistest linnaosadest leida sobiv aeg. Treeningutel osalemiseks eelnevalt end registreerima ei pea. Teise linna poolt pakutava aktiivselt suveveetmise võimalusena on alates tuleva nädala kolmapäevast kõigile sportide soovijatele avatud 18 Tallinna kooli staadionid. See on kõikidele avatud nende koolide puhul, mis selle programmiga on liitunud ja seal me eraldi kellelegi nii-öelda privaatseid trenne ei broneeri, et tuled oma palliga kohale, saad seda kasutada ja täpselt nii see käib. Koolid, kes oma staadionid on linnaelanikele avanud, paluvad spordiväljakutel käituda hea peremehelikult. Siis on ka tuleval aastal see tore võimalus kindlustatud. See vara, mille te enda kasutusse spordiplatsi kasutamisega võtate, jääks korda, et ei viskaks maha prügi, et ei lõhuks ära midagi, et käituksite viisakalt ja teisi linlasi arvestavalt. Nii avatud koolistaadionite nimekiri kui ka noorte treeningute toimumise ajakava ja asukohad on leitavad interneti aadressil tallinn.ee/sport.